What? Það er pælýsum, við komum til Berlín, hvernig þetta er fárlegt. Þú ert mjög fullur, sestu niður. Af hverju komst þið alveg með landabrúsa til Þýskalands? Flott. Alla þarna, þarna, maður sýnir ykkur smá örstutmyndband. Við höfum alltaf öll tekið eftir því að fyrirtækið hefur stækkað rosalega mikið og rosalega hrætt. Við höfum samt náð að missa svolítið mikið af fólki. Svolítið mikið af góðu fólki, svolítið mikið af lélegu fólki líka. En þannig að sama hvort það hefur verið góður eða lélegir, ég hugsa að þú veist að allir hafi gert eitthvað til þess að koma okkur upp á þann stað sem það sem við erum í dag. Þannig að hérna, skulum taka örstuttastund til þess að gleyma þeim ekki alveg. Who's gonna hold it down when you